Comment comment le comment le nawlbia kha mu. Comment le comment le nawlbia kha hi tin ka van chim lai. Nawlbia vialte kha Pathian nih a pek hna. A ṭial piak hna. Cucu zul ding in a comment hna cu. Le ka van chim duhmi te cu Sinai tlang i commitment a um hlan ah Abraham nih a pek ti. Le Abraham nih a rak pekmi kha comment a si lo. Nawlbia um hlan si mu. Se se. Le cucun Jacob nih ai kam le Jacob nih voi khat a pe lo. Zei ruangah ram a nei rih lo cu. Ram a neih rih lo caah Jacob zong nih kan pek lai a ti le ram na ka pek ahcun ram neih hlan ah a thi cu. Ram neih hlan ah a thi le Israel mi ram an va neih tikah khan Pathian nih comment ah a hei khumh cu. A van fiang thiam maw? Se se fiang fiang. Kha pakhat te sathi kong ka van chim ta la mu. Sathi kong ka van chim ta lai i sathi hi Noah sinah Pathian nih nan ei lai lo ei ei hlah ti cang. Cucu aho sin i comment ti ahcun Noah sin i comment si. Asinain Noah cu miphun si lo cu. Cucaah an hrinsor i Israel mi an hong chuah tikah khan Israel sinah Sinai tlang ah comment in a pek cang. Le comment si hlan le comment si nu kha um ve. A van fiang thiam dak maw? Thiam. Oh, kha kha van pe la mu. Mah kha bak khan atu kha pe kha timmi si ko. A bia kha a karlak ah hal duhmi sala ka ti ca khan si le. Kha a si ahcun Bible ca kan ṭhen tikah hin kan i cu biakam hlun kan ti tikah hin Genesis in Malakhi khi biakam ah kan ruah dih cu. Biakam a si dih lo. Kha ka van fianter lai. Salm khi biakam si lo cu. Biakam tim cu zei? Minung pahnih karlak tuah veve dingmi lungtlinnak bia i kam khi biakam si. Nungak le tlangval an i ṭhit um tikah zei an ti? Atu cu ai ṭhi ummi hna nih biakamnak an tuahnak caan a si lai an ti caah chiat ni a siseh, ṭhat ni a siseh, si ṭhat ah si chiat ah nupi ṭha ka si lai, va ṭha ka si lai. Cucu biakam, biakam ti cu zei tuah veve dingmi lungtlinnak. A si ahcun biakam hlun cu aho le ho dah a rak i kam? Atu ka chimmi Israel mi le Pathian Jacob hrinsor mi le Pathian khoika ah Sinai tlang cungah zei in dah an fehter? Cawtum thisen in. Zulh ahcun thluachuah, zulh lo ahcun chiatser bak si. Le mah ka ka van chim ṭhan lai. Le mah cu bak cu atu kha Bible ca OT kan ṭhen tikah Bible ca a cawngmi zong nih kan fian tawn lomi cu OT hi zeitindah kan ṭhen tiah cun OT division an timi hi atu ka chimmi tiang Genesis in Deuteronomy tiang hi nawlbia cauk an ti i Pentateuch tiah a si. Pentateuch ti si i Torah an ti mu. Cucu nawlbia cauk a si. Cu ahcun Israel mi le Pathian bia an i kamnak kha si. Ha, Zawt Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kha a dih cu mah kha bak khan. Kha ram an phak hlan cu ram an neih hlan. Moses zong Kanaan ram pha loin a thi. A thi ti ko si, Pathian nih a lak. Joshua bak nih a luhpi hna. Joshua nih a luhpi hna caah kha kan theih dingmi cu Joshua nih a luhpi hna caah hin OT kan ṭhen tikah hin Joshua in Esitha cauk tiang khi historical book ti si. Kan i chingchiah lai. Biakam a si ti lo cu. Biakam cauk a si lo, historical cauk si. Kan nih cu biakam kan ti peng caah Genesis in Malakhi paoh kha biakam tiah nan ruah caah biakam hlun a herh ti lo ee ka ti tikah khin Salm cauk te kan hlonh la maw hei ti bantuk. Salm cauk cu biakam si lo te. Biakam cauk cu Genesis in Deuteronomy i Israel mi le Pathian an i kammi biakam kha biakam hlun si ka timi si. Kannih Zentail le Pathian bia kan i kam bal lo. Le ka chim ṭhan te lai. Jesuh chan ka phan te lai cu. Jesuh nih zeiti? A hlan ah cun Moses nawlbia ah bia nan i kam ahcun tawh an ti hna. Vancung chal in bia nan i kam. Biakinn chal zong in bia nan i kam. I kam ti hlah u a timi si Jesuh nih. Zei ruangah Israel mi hna bia nan i kam i nan zul ṭung lo le chiatsernak nan tong lengmang la hi. Biakinn chal zong i kam ti hlah u a ti bak mi si Jesuh nih. Nan i kam tuk in nan tuah lo ahcun chiatsernak a si ti le a thlauh lengmang hna buin an duh lo caah Israel mi nih Jesuh thisen bak in chiatsernak bia an i kam ṭhan hi. Pilate nih sualnak a nei lomi hi pa thisen nih ka cungah a mawh tlung hlah seh a ti lio ah Judah mi nih zei an ti? Kha pa thisen kha zeihmanh ah kan rel lo. A voi khatnak cawtum thisen ah bia bia an kam cang kha. A voi hnihnak i kam ti hlah u a ti lio ah Jesuh thisen bak kha zeihmanh ah kan rel lo kha pa thisen kha that ko. Kha pa thisen kha kanmah le kan techin fa cungah tlung seh tiah Jesuh thisen bakin chiatser in bia an i kam ṭhan caah AD 30 ah Jesuh an thah, AD 70 ah Jerusalem a rawk dih cang. Cucu biakam kal um ning si ka timi si. Le ha ka van lan lai. Le Joshua in Esitha cauk tiang khi historical book ti si. Kha kan ṭhen lai cu historical book a si le hi historical book ah khan Pathian le Israel mi biakam ti lo. Biakam cauk si lo. Tuanbia ṭialnak cauk si. Takhan Bible ca hi ṭhen thiam a hau e ka ti mi si. Kha ka van pe rih lai. Poetical book kan ti. Poetical book cu a fiang ko cu ti. Biazai kan ti lai maw? Hla kan ti lai maw? Le poetical book a um. Poetical book hi zei dah si tiah cun Job te hna, Psalm te hna, Proverb te hna, Ecclesiastes te hna, Song of Solomon timi khi Job in Solomon hla tiang khi biakam a um lo, biakam he ai sai lo. Job cauk nak hi zei biakam dah um lai? Job Job cauk in Solomon Solomon hla tiang khi poetical book timi si. Biakam hlun a si ti lo e ka van ti paoh le a si ahcun Genesis in Malakhi tiang cu kan hlot ne la maw ti bantuk cu zeidah kan fial lo ti ahcun Genesis in Malakhi khi biakam cauk a si dih lo e ti kha kan fiang lo cu. Genesis in Malakhi ah khan zeidah um? Poetical cauk a um, historical cauk a um, bia an rak an rak i kamnak, nawlbia an rak i kamnak Moses cauk panga a um. Cucun ka van peh lai. Zeidah um rih? Prophetic book ti si. Prophet cauk vialte Cu profet cauk vialte cu zeidah si? Sinai tlang i bia an rak i kammi an zulh lo caah i ngaihchih u law, nan sual i chir u law, nan biakam zul u law, sal sal nan tan hi nan biakam nan zulh lo ca dawh si cu, cheuhra cheukhat nan pek lo ca dawh si cu, Sabbath nan buar ca dawh a si cu tiah profet mi hna nih an va sik hna hna cauk si le cu cauk zong cu prophetic cauk ah khan minor prophet le major prophet tiah kan ṭhen rih hoi cu. Le ka van chim duhmi te cu Genesis in Malakhi khi a dihlak in Pathian le Israel mi bia an i kamnak a si lo. Hen in a um ti kha kan kan fian dingmi si. Kha ka van kir rih lai. Mah cu bak cun Israel mi hna an ram kha kan mitthlam ah van suai si law cozah an nei lo. An cozah cu ho? Tlangbawi hruai ning kha cozah an nei lo ka ti tikah siangpahrang nei lo mu. Siang cozah cu an i hruai ning pi kha cozah phung kha a dang ten um lo cu. Sinai tlang i a pek mi hna phung ning te khan tlangbawi hna nih an hruai. Tax zong tlangbawi nih an ei. Bia an ceih hna zongah tlangbawi nih an ceih hna. Sual thlah piaknak zongah tlangbawi nih an tuah piak hna. Zeizong vialte rai zong tlangbawi nih an thawi piak hna. Le cucu tlangbawi a hruai hna caah siangpahrang an neih hlan kha tlangbawi nih a fawinak in cheuhra cheukhat zong a ei, ngunkhuai zong a ei. Aho nih tlangbawi nih Israel mi nih an duh ti lo. Israel mi nih an duh ti lo caah Samuel sinah an kal i tlangbawi i hruai hi kan duh ti lo. Tlangbawi hruai kan duh ti lo. Kan pawng ramdang bantuk in siangpahrang an neih cio caah kannih zong siangpahrang in kan hruai ve tiah siangpahrang an hal. Samuel nih a duh bak lo. Pathian nih dakaw kannih miphun cu a hleice ten Abraham sin in kawhmi tlangbawi tein Sinai tlang nawlbia phung tein i hruai ding in a kan auh cu tiah ti zong an duh lo i Samuel nih Pathian sinah va chim. Pathian nih zei a ti? Samuel, nangmah an in duh lo cu keimah duh lo si ti. Ka phunglam an zul duh lo cu keimah duh lo si. Cucaah an duh ning tein siangpahrang cu kawl piak ko hna a ti caah. Pathian program si loin an hal tuk caah Saul chiti va thuhmi si. Lekha a si ahcun Saul siangpahrang i an thim bak in Israel government kha zeitindah kal ve cang? Tlangbawi nawl neihnak le siangpahrang nawl neihnak um cang cu. Cucaah biaknak lei paohpaoh kha ho nih dah lak cang? Tlangbawi nih. Tax paohpaoh cu siangpahrang nih. Cucaah Saul nih Goliath a tei David nih Goliath a tei lai hmanh ah khan Saul nih zei ti hi pa a that khotu cu ngunkhuai pek loin amah le a chungkhar vialte ngunkhuai ka olh lai. Siangpahrang nih hin ngunkhuai tax ei phung si cang cu. Cucaah Israel mi kha biaknak lei le siangpahrang kal ning kha ai ṭhen cang. Kha kan van theih kan van theih dingmi si. Mah cu dih cun Saul cu Pathian thimmi si lo caah chiti thuh nain a nawlbia zul lo. Fawinak in mah cu bak cun Jesuh hmuhsaktu ding tuan hi ka van chimmi Melkhizedek cu dinnak siangpahrang, daihnak siangpahrang a si bantukin Jesuh cu David siangpahrang, David cu ka thinlung tongtu tiah Pathian nih a ti bakmi si. David nih kum 40 uk chungah dinnak in daihnak in David nih a uk caah David chan ah cun kha kan theih dingmi cu zei zei dah si cang? David siangpahrang a si tikah ram chung chuak tax paohpaoh cu siangpahrang nih ei lai. Thawhlawm le cheuhra cheukhat biaknak he ai pehtlaimi paoh cu tlangbawi nih ei lai. Asiahcun siangpahrang le tlangbawi an um hnu ahcun cheuhra cheukhat eitu pahnih nih cheuhra cheukhat cu chawva an pekmi kha a eitu kha pahnih um cang cu. Thawhlawm le cheuhra cheukhat paoh tlangbawi vulei lei cozah lei nawlbia lei a rami tax paohpaoh siangpahrang. Cucu Jesuh hi kan tlangbawi zong a si lai i kan siangpahrang zong a si lai caah Melkhizedek bantukin cheuhra cheukhat he tax he a eitu ding si. Amah belte Jesuh hi voikhat a ratnak ka chim te lai i voikhat a ratnak ah siangpahrang in a rat rih lo caah Jesuh nih tax zong a ei lo. Cheuhra cheukhat zong a ei lo. Zei ruangah siangpahrang in a ra rih lo. A rat te tikah khin a ei te lai ti kha van chim ta rih ding. Le mah cu bak cun ka van dong duhmi cu kan mah kha khan siangpahrang chan a hong kal i tu ka chimmi siangpahrang chan a hong dih bakin a dih kan ti tikah sal i an tan tikah Profet hna nih i ngaihchih u law nan biakam zul u law ti an ti. Malakhi in profet cauk ka dongh lai caah Malakhi i cheuhra cheukhat dal thum kan chim lengmang mi khi dal thum kan rel hlan ah dal hnihnak khi rel si law dal hnihnak ah khin nan biakam nan biakam nan biakam ti hi Malakhi dal hnih bang ah khin Israel mi le Pathian bia an rak i kam i Israel mi nih an biakam an zulh lonak kong biakam hi voi hra leng kan hmuh lai. Cu an biakam cu an zulh lo caah Malakhi dal thumnak ah zei ti? Maw Jakob tefa hna kha. Ziah Jakob a ti? An pu Jakob nih cheuhra cheukhat kan pek lai tiah chiatser bak in bia a rak i kam. Maw Jakob tefa hna, nanmah hi nan pupa chan in bia i kam lengmang i biakam let a hmangmi hna. Nan biakam ning bantuk tein si u law nan phun ning in chiatser nan si cang lai. An phun ning cu ho Israel te kha. Sihmanhsehlaw kei cu ti nan biakam nan zulh lo zongah vel ngeitu Pathian dawtnak in a khatmi Pathian ka si caah dakaw Israel mi hna hi nihin ni tiang nan cia mi lo hi a timi si. Zei ruangah dah Israel mi cu an cia mi lo? Israel chung in Jesuh Khrih chuak dingin Pathian nih vawlei ser hlan ai timh caah Jesuh Khrih an hrin hlan paohpaoh le Jesuh vailam i a thi hlan paohpaoh cu Pathian nih Israel mi kha a thim khunmi hna, a kawh khunmi hna an si caah a mit falai bangin a ven pengmi hna an si caah an biakam zeitluk an zulh lo bu zongah vel ngeitu Pathian nih dawtnak tein a auh peng hna i mah cu bak cun profet cauk kan timi kha a dih. Cucu atu kan chim lengmang Old Testament kan timi kha covenant si loin Old Testament kan timi Genesis in Malakhi tiang ah khin Old Testament chungah khan biakam hlun tiah Lai nih kan auh caah biakam hlun a herh ti lo, biakam hlun cu vailam ah a dih kan ti tikah khin cuti si ahcun Genesis in Malakhi tiang cu ziah thlan an i tlaih ne kan hlonh la maw an ti lengmang mi cu Genesis in Malakhi ah khin biakam lawnglawng si lo cu Salm cauk te hna phungthluk bia te hna atu ka chim lengmang mi historical cauk te hna um le ka van chim duhmi cu Genesis in Deuteronomy tiang hmanh khi zeitindah biakam thar ah Pathian rian kan ṭuan lai tiah kanmah cawnpiaknak ding le kan i fian khawhnak hnga ding caah a ṭhami si tiah Paul nih Korin a kuat ṭhanmi si. Le kha tiang kha biakam hlun kan ti lai si ti kan chim lengmang caah mu biakam hlun kan ti lengmang caah Genesis in Malakhi tiang kha a si ahcun ka peh lai maw? Se van pe ko. Ka van pe lai mu. Kha Malakhi a dih bak khin Malakhi le Mathai karlak khi kum 400 a rau rih hi. Le Malakhi Abraham sinah na tefa hna cu kum 400 sal an tang lai i kha na tefa hna cu kum 400 sal an tang lai i kum 400 a tlin tikah kan khamh te hna lai timi Pathian biakam kha Israel mi hna Egypt i kum 400 an tan lawng si lo cu khamhtu taktak ding cu Moses si loin Jesuh Khrih tu a chim duhmi si caah Jesuh nih zeiti Moses cauk vialte le Salm cauk vialte le profet cauk vialte nih keimah kong lawngte kha an chim a timi si. Cuti si ahcun zei Genesis in Deuteronomy kha Genesis in Malakhi tiang cu aho kong chimnak Jesuh a rat te lai nak ding kong a thih te lai nak ding kong sual a tei ṭhan te lai nak ding kong amah kong lawngte chimnak si chim chungnak si chim chungnak a lam rak sial chungnak khoika khua dah a chuah lai zei bantuk siangpahrang dah a si lai David tefa a si lai ti pawl vialte rak chim chungnak si mah cu kum 400 a rauh bak in Israel mi hna Egypt ram ah kum 400 sal an tan hnu ah Pathian nih Moses a thlah. Moses cu Jesuh hmanthlak si. Cucaah Moses bak nih zeiti? Keimah Egypt ram in sal nan tannak chungin Pathian nih khamhtu le hruaitu a ka thlah bantukin nanmah Israel tefa lakin profet lianngan keimah dak a lianngan an thlah hnawh te hna lai tiah lamkaltu dal sariah Stephen nih fiang tuk in a chim. Cucu Jesuh nih zei zei a ti ṭhan? Moses hi rak zum taktak law keimah nan ka zumh lai. Moses hi rak hngal taktak law keimah nan ka hngalh lai. Zeicahtiah Moses nih cun keimah kong pei a chim ko cu. David nih teh ho kong dah chim? Jesuh kong ṭhiamṭhiam. Cucaah an chim chungnak vialte Genesis in Malakhi a dih i Matthai in Johan kha hi te hi kan buaimi si. Matthai in Johan karlak hi New Covenant ah kan ruah caah ha commandment le covenant kan van lut lai.